Ko pasan darinyo Pak Uwo, kalau dietong pakaro lapek ka lapek, ye. Sabab satiok kampuang tu ado lapeknyo. Dek lamo pulo Pak Uwo di Padang Gantiang, dak do ka salamak lapek Bugi Padang Gantiang. Ah, iyo. Kok ndak cayo, samo kito danga pangakuan lapek Bugi Padang Gantiang nan duduak di tangah. Dari Tigo Sapatiak. Tapi basaba dulu, malakik nan di tangah manikam, Bu Dosen lah kate. Batanyo kami kabake Bu Dosen. Ah, di Bu Dosen, lapek apo lo nan babaok kamari dari Sungayang? Lapek Bugi samo jo Padang Gantiang, lapek pisang ko, lapek bagaduah atau lapek nan lain? Lanjut. Di Sungayang lapek jo sarikayo, bagulo anau batangguli. Indak inaro jo nan kayo, bia bansaik asa indak babini. Indak diaro jo nan kayo. Ah, darinyo Bang Kamaru selaku si pangka, sering kandak nan samo iyo urang nan di tangah lah mairiangkan. Cuman batanyo pulo, kalau bajojo lapek lah samo kito danga Bu Dosen manjojoan, ya. Ah, kini tolong dari Padang Gantiang, baa pulo bunyinyo kalau bajojo godok di tangah malam. Ah, manyikapi pantun Ina sabanta ko pasan dari Pak Uwo. Sabanyak ko pagoro datang, Ina, ko ciek Pak Uwo nan sarupo itu ni Ina baconyo. Sudahlah bansaik, ndak pulo babini. Janlah Ina, jan dibaco jo, batambah ibo ati Pak Uwo. Ah, itu jan jo Uwo lah ya. Pak Uwo bansaik ndak babini. Basaba rang Padang Gantiang, Pak Uwo, Bang Kamaru nan di tangah naiak, sabab bala bitu, tunggulah sabanta malakik lapeknyo kampuah, baru bisa dijojoan. Ko nan lah kampuah ni urang Sungayang, eh. Lanjut. Ni baa lai? Mohon maaf sajo, ya. Alun masak lapek Padang Gantiang, saba Pak Uwo samantaro. Ilia mudiak sangkak Pak Uwo jinjiang, namun isinyo kosong juo. Ilia mudiak sangkak Pak Uwo jinjiang. Sabanta dulu, Pak Dosen. Iya. Ah, dari Tigo Sapatiak nan marusuah nan maheran, mandanganyo pangakuan Bu Dosen, lapeknyo lapek sarikayo. Ado jawek pulo dek Mas John di balakang, "Iyo manih," keceknyo. "Baa kok tahu Mas John ko, ko? Lah manginyam, lah mangicok atau baa Mas John?" kecek Tigo Sapatiak. Manyikapi pasan Tigo Sapatiak dari Pak Uwo. Tunggu lapek Padang Gantiang kampuah dulu. Ah, batanyo pulo kabakenyo Papa Kidir. Ah, jaweknyo. Alun masak ah, dek Tigo Sapatiak, langui keceknyo, lah itam topi-topi e kecek e. Patuik sajo bantuak itu kecek Tigo Sapatiak, sabab lapeknyo ndak lapek sarikayo sarupo urang Sungayang doh. Lapek e lapek ubi. Lamo kampuah, bagi api gadang lah topi-topi nan itam di tangah ndak masak keceknyo. Pasan Tigo Sapatiak. Iya. Mandanga lapek togak lo, Mak Son. Ndak baa doh kecek Bang Kamaru, Datuak lah tingga di rumah gadang, Madin lah tingga di surau, eh. Jan batea-tea ko Tigo Sapatiak kecek Bang Kamaru. Lanjut. Babagai-bagai nan uda sabuik, ai kami badendang lah ragu pulo. Oh, biasa sakarek pantun Ina. Bang Kamaru bapasan kabake Mak Son, baa kok balarian bana kalua, manalepon lapek tu, kami ka tahu jo nyo, keceknyo. Pasan dari Bang Kamaru. Baa bana ka manyuruaknyo. Manalepon lapek Pariaman, man, man. Kalua bana tu paino. Bara bana ingek kumandan, dan, dan. Dek anak buah takicuah juo. Bara lah bana ingek lah kumandan, dan, dan. Dek anak buah takicuah juo. Badindin ari lah laruih, badindin ari lah laruih, badindin ari lah laruih, lah laruih malam. Lah bisa dari tangah ko, tigo sabatia. Alah bisa. Ah, alah bisa. Iyo lah bisa, dijojon. Alah sajo mah tigo sapatiak keceknyo, sampai kito danga pulo baa godok saparo kampuang di tangah ko keceknyo. Pasal inyo Bang Kamaru. Ndak lapek doh Padang Gantiang, bajojo godok tangah malam. Dangalah lagu urang Banggaleh, bajojo godok tangah malam. Bialah pipi nak nyo lapeh, gantinyo si buruang malam. Bialah pipi nak nyo lapeh, asa baganti jo buruang malam. Dindin ari lalari, dindin ari lalari. Nah, pasan Bang Kamaru ndak jawek doh keceknyo, tapi manyikapi pantun Leni yo. Apo hubungannyo godok jo balam keceknyo? Sadang manalepon di lua, sabanta ko, ah, sek-sek sampai kadangarannyo. Tolong jalen dek Eni. Pernah balam bacukua panimbang godok ka rumah Eni ka Bukik Kutui keceknyo. Balam bacukua. Ado-ado sajo nan basambuik, lapeh jo godok tangah malam. Nah, ditanyo sajo lah jawek Eni keceknyo. Apo nan mintak agiah? Ndak batanyo lopek doh, apo hubungan godok jo balam, itu sajo lah jaleh tan.